Le vent salé de la Méditerranée fouettait les voiles des bateaux amarrés au port de Bilbao, quand Héloïse, les joues rougies par le vin rouge de la veille, murmura d'une voix brisée, « Pauline, si tu me quittes maintenant, je jure que je saute d'ici. » Ces mots, lancés comme une lame dans l'air chargé d'iode, firent vaciller la jeune femme aux boucles noires, qui se tourna lentement, les yeux emplis d'un océan de larmes contenues. Derrière elle, l'ombre massive de Ravière, le frère aîné de Pauline, se dessinait contre la rambarde rouillée, son sourire carnassier trahissant déjà les plans sombres qui lourdissaient dans l'ombre de cette nuit basque. Héloïse avait toujours su que l'Espagne, avec ses passions volcaniques et ses silences lourds comme la Sierra Nevada, n'était pas un pays pour les cœurs timides. À 25 ans, elle avait fui les rues grises de Bordeaux pour les embruns vivifiants de Bilbao, cherchant dans les bras de Pauline un refuge contre le vide qui la rongeait depuis l'adolescence. Pauline, cette basque au tempérament de feu, aux lèvres pleines et aux hanches ondulantes comme les vagues de la Cantabrique, l'avait conquise lors d'une fête clandestine dans un bar du quartier Casco Viejo. Elle s'était rencontrée sous les guirlandes de lumière tamisées, au son d'un accordéon mélancolique qui pleurait des airs de fado portugais, un clin d'œil ironique à leurs racines latines mêlées. « Tu es comme un vin vieux, Héloïse », avait susurré Pauline ce soir-là, ses doigts effleurant la nuque de la Française, provoquant un frisson qui remonta le long de son échine. Profonde, corsée, avec une pointe d'amertume qui rend tout le reste doux. Elles avaient ri, enlacées dans une danse improvisée, ignorant les regards curieux des pêcheurs locaux. C'était le début d'un amour qui semblait défier les conventions. Deux femmes, l'une française expatriée, l'autre fille d'une famille basque traditionnaliste, unies par une alchimie que rien ne pouvait briser. Ou du moins, c'est ce qu'Héloïse croyait. Un mois plus tard, Pauline l'invita chez elle, dans la maison familiale perchée sur les collines verdoyantes de la Rioja, à 1 heure de Bilbao. « Viens, ma chérie, maman prépare du txakoli et des pinxos. Et Ravière sera là, mais ne t'inquiète pas, il est inoffensif comme un agneau. » Héloïse avait hésité, se rappelant les histoires que Pauline lui avait contées. Ravière, l'aîné, le fils prodigue revenu d'un exil madrilène, un homme de 30 ans au physique athlétique forgé par les matchs de pelote basque, mais au cœur marqué par des échecs amoureux et une rancune tenace envers les « modernités » qui menaçaient les valeurs familiales. Pourtant, l'idée de plonger dans l'intimité de Pauline l'emporta. Elle fit ses valises, un sac rempli de robes légères et de livres de Colette, ses pages jaunies qui parlaient d'amours interdites avec une élégance française. La maison était un joyau rustique, mur de pierre ocre couvert de lierre, une cour intérieure où les rosiers grimpaient jusqu'au balcon en fer forgé. L'air embaumait le basilic et le thym, et au loin, les vignes s'étendaient comme un tapis pourpre sous le soleil implacable doux. Pauline l'accueillit avec un baiser vorace sur le seuil, ses mains glissant sous le chemisier d'Héloïse comme pour la revendiquer avant même que la porte ne se referme. « Bienvenue chez moi, amour. Ici, tu es à la maison. » Elles montèrent les escaliers en riant, ignorant le bruit de pas lourd en bas. Ravière les observait depuis la cuisine, un verre de vin à la main, ses yeux sombres plissés par un calcul froid. Il avait toujours vu sa sœur comme une extension de lui-même, une gardienne des traditions basques qu'il incarnait avec fierté. L'arrivée d'Héloïse, cette étrangère aux manières efféminées et aux regards complices, l'avait irrité dès le premier instant. Une Française, avait-il grogné à Pauline la veille. « Tu sais ce que papa dirait. Les femmes comme elle. Elles corrompent. » Pauline avait ri, balayant ses mots d'un geste. « Laisse-nous tranquilles, Ravière. C'est mon choix. » Mais Ravière n'était pas homme à se laisser balayer. Ses plans germaient depuis des semaines, il avait surpris des fragments de leur nuit, ces murmures étouffés qui filtraient à travers les murs fins, et une jalousie viscérale l'avait envahi. Pas une jalousie amoureuse, non, quelque chose de plus primal, un désir de contrôle sur ce qu'il considérait comme son territoire. Il décida d'agir subtilement, d'abord par des regards insistants, des compliments voilés qui frôlaient l'impertinence. Le premier soir, autour de la table massive en chêne, sous la lumière vacillante des chandelles, l'atmosphère était électrique. La mère de Pauline, une veuve aux cheveux grisonnants noués en chignon sévère, servait le dîner avec une grâce silencieuse, marmitaco fumant, tranche de jambon ibérique coupée si fine qu'elle fondait sur la langue. Héloïse, nerveuse, complimenta les plats en un espagnol hésitant teinté d'accent français. « C'est délicieux, Sonora. Comme chez ma grand-mère en Provence. » Ravière, assis en face d'elle, leva son verre. «
À la Provence, alors. Mais ici, en Rioja, nos vins ont plus de corps. Comme nos femmes. Son ton était léger, mais ses yeux s'attardèrent un instant de trop sur la courbe du cou d'Héloïse. Pauline serra la main de sa compagne sous la table, un avertissement muet. Plus tard, dans leur chambre aux poutres apparentes, elles s'aimèrent avec une urgence nouvelle, comme pour effacer l'ombre qui planait. Il est juste protecteur, murmura Pauline en traçant des cercles sur la peau nue d'Héloïse. Ne lui prête pas attention. Pourtant, les jours suivants, les fissures apparurent. Ravière multipliait les occasions, une randonnée dans les vignes où il, accidentellement, effleura le bras d'Héloïse, une soirée au village où il l'invita à danser un fandango, ignorant Pauline qui bouillonnait. Héloïse, flattée malgré elle par l'attention d'un homme si charismatique, se surprit à rougir. Mais c'était Pauline qu'elle désirait, Pauline dont les caresses la faisaient trembler, Pauline qui, dans l'intimité de leur lit, lui confiait ses rêves d'évasion. Un jour, on partira à Paris, toi et moi. Loin de tout ça. Le conflit couva comme un orage d'été. Une nuit, après un dîner arrosé, Ravière coinça Héloïse dans la cuisine. Tu sais, Héloïse, Pauline est fragile. Elle a besoin d'un vrai homme pour la protéger. Pas quelqu'un comme toi. Ces mots, prononcés avec un sourire suave, la glacèrent. Elle recula, le cœur battant. Je l'aime, Ravière. Plus que vous ne pouvez l'imaginer. Il rit, un son grave et moqueur. L'amour ? C'est une illusion française. Ici, en Espagne, on sait ce qui est réel. Pauline, entendant l'altercation, surgit comme une furie. Laisse-la tranquille, hurla-t-elle, poussant son frère contre le mur. Les choses éclatèrent alors, accusations, larmes, portes claquant dans la nuit. Héloïse, témoin impuissante, sentit le sol se dérober. Était-ce vraiment le début d'une idylle, ou le prélude à une trahison qui briserait tout ? Les jours suivants furent un tourbillon de tension. Pauline, rongée par la culpabilité, multiplia les gestes tendres, un pique-nique au bord du fleuve Hébro, où elles s'embrassèrent sous les saules pleureurs, une visite nocturne aux grottes de la région, éclairées par des lanternes, où leurs corps se mêlèrent dans une danse primitive. Tu es ma lumière, Héloïse, souffla Pauline, ses lèvres contre l'oreille de sa bien-aimée. Sans toi, je suis perdue dans cette maison qui m'étouffe. Mais Ravière, loin de se repentir, ourdit son piège. Il contacta discrètement un ami avocat à Bilbao, évoquant des préoccupations familiales sur l'héritage de la maison. Et pire, il fouilla le téléphone de Pauline pendant son absence, découvrant des messages intimes, des photos volées de leur intimité. La rage le consuma. Il décida de frapper là où ça faisait mal, en semant le doute dans l'esprit d'Héloïse. Un après-midi pluvieux, alors que Pauline était partie au marché, Ravière invita Héloïse à un verre dans la cave à vin familiale. Les tonneaux centenaires exhalaient un bouquet de fruits rouges et d'épices. « Assieds-toi, dit-il d'une voix mielleuse. Parlons franchement. Pauline. Elle a toujours été instable. Des amours passés, des promesses brisées. Et toi ? Tu crois vraiment qu'elle choisira une vie avec toi contre sa famille ? Il sortit son téléphone, montrant une photo floue, Pauline, enlacée avec une autre femme lors d'une fête étudiante à San-Sébastien. Regarde. Ce n'est pas la première. Héloïse sentit son monde s'effondrer. Les mots de Ravière, comme du poison lent, s'infiltrèrent en elle. Était-ce vrai ? Pauline, si passionnée, si exclusive ? Elle rentra dans la chambre, le cœur en lambeaux, et confronta sa compagne à son retour. Dis-moi que c'est faux. Dis-moi que je suis la seule. Pauline, pâle comme un linge, éclata en sanglots. C'était il y a des années, avant toi. Ravièrement, il veut nous séparer. La dispute fit rage, des mots acérés comme des couteaux de cuisine basque. Héloïse, blessée dans sa vulnérabilité, paqua ses affaires sous la pluie battante. Je pars. Je ne peux pas vivre dans l'ombre de tes fantômes. Pauline la retint, suppliante, leur corps se heurtant dans une étreinte désespérée. Mais le mal était fait. Ravière, observant de loin, esquissa un sourire victorieux. Son plan marchait, divisé pour régner. Pourtant, au fond d'elle, Héloïse savait que cet amour valait plus que les mensonges.
Tandis que la nuit enveloppait la Rioja de son manteau étoilé, elle murmura dans l'obscurité, « Reviens-moi, Pauline. Ou je te hante pour toujours. » Le vent porta ces mots vers la mer, comme une prière païenne aux esprits basques. Le lendemain, l'air de la Rioja semblait plus lourd, imprégné d'une humidité qui collait à la peau comme un regret. Héloïse, installée dans une petite auberge du village voisin, un établissement modeste aux murs blanchis à la chaux et aux lits garnis de lin rêche, passait ses journées à errer le long des sentiers viticoles. Ses pas la menaient inévitablement vers la maison familiale, mais elle s'arrêtait toujours à distance, observant de loin la silhouette de Pauline qui arpentait la cour, les épaules voûtées par le poids du silence. À 26 ans, Pauline portait déjà les stigmates d'une vie tiraillée entre tradition et désir, des cernes sous ses yeux d'un vert profond, hérité de leur mère, et une cicatrice fine sur la tempe, souvenir d'une chute enfantine lors d'une fête de village. Héloïse, de son côté, se consumait dans l'attente. Ses nuits étaient hantées par des rêves où les mains de Pauline glissaient sur sa peau, traçant des cartes invisibles de promesses non tenues. Elle relisait leurs messages, ces lignes fiévreuses écrites en français approximatif par Pauline, « Je t'aime comme la mer aime la lune », Héloïse, inexorablement, et pleurait en silence, le visage enfoui dans l'oreiller. La Rioja, avec ses collines ondulantes et ses villages endormis, devenait un personnage à part entière, complice et cruel, berceau de passion et tombeau de secrets. Ravière, sentant la victoire à portée de main, intensifia ses manœuvres. Il rendit visite à Héloïse à l'auberge, apportant un panier de fromage et de vin comme offrande de paix. « Écoute, je sais que j'ai été dur. Mais c'est pour Pauline. Elle mérite mieux qu'une liaison éphémère. » Assis sur le banc de pierre devant l'entrée, sous un ciel plombé, il déroula son discours avec l'habileté d'un matador, des anecdotes sur l'enfance de sa sœur, des allusions à des fiançailles arrangées avec un cousin de Logroño, un homme, stable, basque pur sang. Héloïse l'écouta, hypnotisée par son charisme, mais au fond, une braise de colère couvait. « Vous ne la connaissez pas, Ravière. Vous la voyez comme une possession, pas comme une femme libre. » Il rit, un son qui résonna comme un glas. « Libre ? En Espagne, la liberté a un prix. Et toi, Française, tu n'es pas prête à le payer. » Il partit, laissant derrière lui un flacon de parfum, un geste calculé, un piège olfactif pour troubler ses sens. Ce soir-là, Héloïse s'aspergea de l'essence musquée, et dans son délire, crut sentir Pauline contre elle. Pauline, de son côté, bouillonnait. Elle confronta Ravière dans la grange, entourée des outils rouillés et de l'odeur de terre humide. « Tu vas trop loin, frère. Héloïse est tout pour moi. Si tu continues, je te jure que je pars avec elle, et tu perdras tout. » Ravière, les poings serrés, la toisa de sa hauteur. « Pars, alors. Mais souviens-toi, cette maison est à nous, pas à tes caprices lesbiens. Papa se retournerait dans sa tombe. » Les mots blessèrent Pauline comme une lame, ravivant le fantôme de leur père, cet homme rigide mort d'un infarctus lors d'une vendange, emportant avec lui ses préjugés et son amour farouche. Déchirée, Pauline écrivit une lettre à Héloïse, la glissant sous la porte de l'auberge au petit matin. Les mots, tracés d'une main tremblante, coulaient comme du vin versé, « Ma bien-aimée, chaque seconde sans toi est un exil. Ravièrement, il t'empoisonne l'esprit. Reviens, et affrontons-le ensemble. Notre amour est plus fort que ses ombres. Ton éternelle Pauline. » Héloïse, découvrant le pli froissé, sentit les larmes monter. Elle relut les lignes jusqu'à les users, et dans un élan de courage, remonta dans la colline. Leurs retrouvailles furent un feu d'artifice émotionnel. Sur la terrasse de la maison, face aux vignes qui s'étiraient jusqu'à l'horizon, elles s'étreignirent sous un soleil couchant qui peignait le ciel en sanguine. Les lèvres de Pauline trouvèrent celles d'Héloïse avec une faim dévorante, et leurs corps, pressés l'un contre l'autre, parlèrent le langage muet du désir. « Jamais plus je ne te laisserai partir, » haleta Pauline, ses doigts s'enfouissant dans les cheveux châtains de sa compagne. Elles firent l'amour là, sur les dalles tièdes, ignorant le monde, leur souffle mêlé au chant des cigales. Mais la paix fut éphémère. Ravière, rentrant plus tôt que prévu, les surprit dans cette intimité volée. La porte grinça comme un avertissement, et son ombre s'allongea sur elle comme une sentence. « Putain de saloperie » rugit-il, le visage déformé par la fureur. Pauline se leva, nue et fière,
se plaçant devant Héloïse comme un bouclier. Sors d'ici, Ravière. C'est ma vie. Mais il avança, les yeux injectés de sang, attrapant le bras de sa sœur avec une violence contenue. Tu déshonores notre nom. La bagarre éclata, cris, poussées, le bruit d'un vase brisé contre le mur. Héloïse, paniquée, tenta de s'interposer, mais Ravière la repoussa d'un geste brusque, la faisant trébucher. Toi, la lesbienne française, tu as empoisonné ma sœur, hurla-t-il. Pauline, voyant le sang couler d'une égratignure sur la joue d'Héloïse, perdit tout contrôle. Elle gifla son frère, un claquement sec qui résonna dans la nuit. Touche-la encore, et je te tue. La mère, alertée par le tumulte, surgit en robe de chambre, les cheveux en désordre. Ses yeux, voilés par les ans, passèrent de l'un à l'autre. Assez, ordonna-t-elle d'une voix chevrotante mais autoritaire. Cette maison a vu assez de sang. Ravière, dehors. Et vous deux. Parlez. Il partit en claquant la porte, jurant dans sa barbe, son plan de reconquête familiale réduit en cendres. Dans la cuisine, sous la lueur jaunâtre d'une ampoule nue, la mère versa du thé à la menthe, ses mains arthritiques tremblant légèrement. J'ai toujours su, pour Pauline, murmura-t-elle enfin, brisant le silence. Ton père. Il n'aurait pas compris. Mais moi, je vois l'amour dans ses yeux quand elle te regarde. C'est rare, en ce monde. Héloïse, émue, prit la main de la vieille femme. Pour la première fois, elle se sentit acceptée, non comme une intruse, mais comme une fille. Pourtant, la trahison de Ravière n'était pas terminée. Le lendemain, il répandit des rumeurs au village, l'homosexuelle française qui corrompait la fille du défunt vigneron. Les regards se firent froids, les invitations se raréfièrent. Pauline, outrée, confronta son frère lors d'une foire locale, au milieu des stands de saucisses et de musique gitane. Tu vas payer pour ça, Ravière. Je te déshérite de mon cœur. Le soir venu, Héloïse et Pauline fuirent vers Bilbao, louant une chambre d'hôtel face à la mer agitée. Là, dans les draps froissés, elles se jurèrent fidélité éternelle, leurs corps entrelacés comme des vignes grimpantes. Mais au fond, Héloïse pressentait l'orage, Ravière ne lâcherait pas si facilement. Et la Rioja, avec ses racines profondes, gardait ses secrets enfouis. Les semaines suivantes furent un mélange de béatitude et d'angoisse. Elles s'installèrent dans un appartement minuscule du quartier à Bandeau, meublé de briques et de brocs, un lit queen size volé à un vide-grenier, des rideaux de lin qui filtraient la lumière du matin comme un voile de deuil. Héloïse trouva un emploi de traductrice freelance, rendant des textes littéraires du basque au français, tandis que Pauline, barmaid dans un café bohème, rentrait les soirs avec l'odeur de café et de sel marin sur la peau. Leur amour fleurissait dans ces interstices, des dîners improvisés à la lueur de bougies, où Pauline récitait des poèmes de Gloria Fuerte, des promenades le long de l'Aria, main dans la main, défiant les murmures. Nous sommes comme les Basques, disait Héloïse en riant, têtue, indestructible. Mais les appels incessants de Ravière, des messages larmoyants suivis de menaces voilées minaient leur sérénité. Reviens, petite sœur. Papa l'aurait voulu. Oublie cette folie. Un soir d'octobre, alors que les feuilles jaunissaient sur les boulevards, Pauline craqua. Assise sur le bord du lit, elle confia à Héloïse son plus sombre secret, une grossesse avortée des années plus tôt, imposée par la famille pour corriger une liaison passagère avec une artiste de Bilbao. Ravière était là, il m'a tenu la main à la clinique. Mais c'est lui qui m'a poussé à le faire, pour sauver l'honneur. Depuis, je le hais et je l'aime encore. Héloïse, le cœur serré, l'enlaça. Nous briserons ces chaînes ensemble. Le climax approchait. Ravière organisa une rencontre forcée, il invita Pauline à la maison familiale pour discuter de l'héritage, sachant qu'Héloïse l'accompagnerait. La nuit de pleine lune, elles roulèrent vers la Rioja, l'air chargé d'électricité. Sur la terrasse, sous les étoiles indifférentes, la confrontation eut lieu. Ravière, vêtue d'un costume sombre comme un corbeau, les attendait avec un notaire. Signe ça, Pauline. Laisse-moi la maison, et pars avec ta amie. Pauline refusa, sa voix ferme comme l'acier. Non, Ravière. Cette maison est à moi aussi. Et Héloïse est ma famille.
Il explosa, révélant sa trahison ultime. Il avait falsifié des documents, accusant Héloïse de vol pour la faire expulser d'Espagne. « Tu seras renvoyée en France, lesbienne » hurla-t-il. Héloïse, blême, sentit la trahison la submerger. Mais au lieu de fuir, elle riposta, « Vous êtes pathétique, Ravière. Votre haine n'est que de la peur. Peur d'aimer vraiment. » La mère, témoin silencieuse, intervint enfin, brandissant une lettre jaunie, le testament de leur père, qui léguait tout équitablement aux enfants. Assez de mensonges. Ravière, tu as perdu. Le vent hurla ce soir-là, emportant les cris et les pleurs. Ravière, vaincu, s'effondra, murmurant des excuses entrecoupées de sanglots. Pour la première fois, il vit sa sœur non comme une rivale, mais comme une femme épanouie. La lune, haute et pâle comme un visage fantomatique, baignait la terrasse d'une lumière laiteuse, transformant les vignes en un océan d'argent ondulant. Héloïse, le cœur encore battant de la révélation, serra la main de Pauline avec une force qui défiait les tremblements de son corps. À 30 ans, Ravière semblait soudain vieilli, ses épaules larges affaissées sous le poids de ses propres illusions brisées. Ses yeux, d'habitude si perçants, étaient voilés par une humidité qu'il ne cherchait plus à masquer. La mère, immobile comme une statue de sel, observait la scène avec une sagesse forgée par des décennies de silences familiaux. « Tu as tout gâché, Ravière » murmura Pauline, sa voix un fil tendu entre rage et pitié. « Pourquoi ? Pour une maison ? Pour un honneur imaginaire ?» Il leva la tête, le visage creusé par les ombres. « Pour nous sauver. Pour que tu ne finisses pas comme maman, seule, après que papa nous ait quittés. » Les mots, prononcés avec une vulnérabilité inattendue, désarmèrent Pauline. Elle s'approcha, hésitante, et posa une main sur son épaule. « Je ne suis pas seule, idiot. J'ai Héloïse. Et toi ? Tu pourrais l'avoir, si tu arrêtais de te battre contre des fantômes. » Héloïse, touchée malgré la trahison, sentit une compassion inattendue l'envahir. Elle avait vu tant de familles françaises se déchirer pour moins que cela, des héritages contestés, des amours niés. Ici, en Espagne, la passion rendait tout plus viscéral, plus cathartique. « Laissez-nous aider, Ravière » dit-elle doucement, son accent français adoucissant les syllabes comme un baume. « Pas pour pardonner, mais pour guérir. » La nuit se fit longue. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, assis en cercle sur les dalles froides, un pichet de Tsakoli passé de main en main. Ravière confessa ses propres blessures, une fiancée partie pour un autre, un job perdu à Madrid à cause de rumeurs sur sa virilité. « J'ai cru que te séparer d'elle me rendrait fort » avoua-t-il à Héloïse, les yeux baissés. Mais j'étais faible. La mère, d'une voix chevrotante, raconta ses propres secrets, un amour de jeunesse pour une cousine, étouffé par les conventions des années 60. « J'ai choisi le silence pour survivre. Ne faites pas comme moi. » Au lever du soleil, un accord tacite naquit, Ravière signerait les papiers pour partager la maison équitablement, et en échange, il s'excuserait publiquement au village, dissipant les rumeurs. Héloïse et Pauline rentrèrent à Bilbao, épuisées mais libérées, leurs doigts entrelacés sur le volant de la vieille Cite. Les mois suivants furent une renaissance. L'hiver basque, avec ses pluies incessantes et ses vents hurlants depuis l'Atlantique, les enveloppa d'une intimité cocoonée. Elles transformèrent l'appartement en un nid d'amour, des affiches de films de Pedro Almodóvar au mur, ces histoires de femmes fortes et d'amour déviant, et un balcon où Pauline cultivait des herbes aromatiques, rêve d'une vie rurale future. Héloïse, inspirée, commença à écrire, un journal intime qui deviendrait plus tard un roman, inspiré de leur odyssée, intitulé Vigne interdite. Leur relation s'approfondit, passant de la passion brute à une tendresse mature. Les matins, elle s'éveillait enlacée, le corps de Pauline pressé contre le dos d'Héloïse, ses boucles noires chatouillant sa nuque. « Bonjour, ma vigneronne » murmurait Héloïse, tournant la tête pour un baiser paresseux. Pauline riait, ses yeux pétillants. « Et toi, ma poétesse française ? Aujourd'hui, on conquiert le monde ?» Elle sortait alors, main dans la main, défiant les regards résiduels. Bilbao, ville portuaire cosmopolite, acceptait mieux ses amours que les villages intérieurs. Ravière, fidèle à sa parole, changea. Il vint les voir un dimanche, apportant un panier de produits de la ferme, des fromages frais, du miel sauvage.
Timide, il s'assit pour un café, évitant les yeux d'Héloïse. Je suis désolé. Vraiment. Les mots, maladroits, étaient sincères. Pauline, émue, l'étreignit. Recommençons, frère. Pas comme avant, mais mieux. Petit à petit, il s'ouvrit, il commença à fréquenter un groupe de soutien pour hommes en crise identitaire, et même, un soir, confia à Héloïse son attirance refoulée pour un ami d'enfance. Peut-être que je ne suis pas si hétéro que ça, avoua-t-il avec un rire gêné. Héloïse sourit. L'Espagne est pleine de surprises, Ravière. Embrasse-les. Le printemps ramena les couleurs, les collines reverdirent, et avec elles, une invitation à la maison familiale. La mère organisa un dîner pascal, invitant des voisins progressistes, une lesbienne retraitée de San Sébastien, un couple gai de Vitoria. La table débordait de agneaux rôtis, de poivrons farcis, et de rires libérateurs. Ravière, assis à côté d'Héloïse, leva son verre. À nous. À la famille recomposée. Pour la première fois, Héloïse se sentit chez elle, non comme une invitée, mais comme une pilier. Pourtant, l'ombre de la trahison persistait, un rappel doux amer. Pauline, un soir de mai, lors d'une fête au Guggenheim, ce temple de titane scintillant sous les étoiles, confia à Héloïse ses peurs. Et si Ravière rechute? Et si la famille nous rejette à nouveau? Elle dansait lentement, au rythme d'un jazz languide, leurs corps synchronisés comme une valse. Alors on fuira, répondit Héloïse, ses lèvres contre l'oreille de Pauline. À Paris, à Bordeaux, ou même en Andalousie. L'amour est nomade, ma chérie. Leur romance s'enrichit de ces vulnérabilités partagées. Elles explorèrent Bilbao comme des amantes en lune de miel, les pinks-au-bar du Mercado de la Ribera, où elles se goinfraient de crevettes au piment, les plages de Soplana, où elles nageaient nues sous la pluie fine, riant comme des adolescentes. Une nuit, sur la plage déserte, Pauline s'agenouilla dans le sable humide. Épouse-moi, Héloïse. Pas légalement, pas encore, mais ici, devant la mère qui nous a vus naître. Héloïse, les larmes aux yeux, accepta, scellant leur vœu d'un baiser salé par les embruns. Ravière, observant leur bonheur de loin, trouva sa propre voie. Il rencontra un homme lors d'une randonnée dans les Pyrénées, un guide basque au sourire franc, et pour la première fois, osa explorer ses désirs. Une lettre arriva un jour à l'appartement. Merci, Héloïse. Tu m'as sauvée, en me montrant ce que c'est d'aimer sans chaîne. Ravière. L'été revint, chaud et généreux, et avec lui, une décision, retourner à la maison de la Rioja pour la vendange. Héloïse, main tachée de jus de raisin, riait aux éclats en foulant les cuves avec Pauline, leurs jambes nues se frôlant dans la pulpe violette. Ravière les rejoignit, portant des paniers, et pour la première fois, la famille entière chanta des chansons basques anciennes, des hymnes à l'amour et à la terre. Mais le destin, capricieux comme une tempête cantabrique, réservait encore une épreuve. Une lettre officielle arriva, les autorités, alertées par une rumeur persistante, enquêtaient sur la « fraude » alléguée par Ravière. Bien que rétractée, l'ombre planait. Héloïse, craignant l'expulsion, passa des nuits blanches. « Si je dois partir, emporte-moi avec toi », supplia Pauline. Le jour de l'audition à Bilbao, sous un ciel d'ardoise, elles se présentèrent main dans la main. Ravière témoigna en leur faveur, sa voix ferme, c'était un mensonge. Ma sœur et sa compagne sont honnêtes. La mère, en larmes, ajouta son témoignage émouvant. L'affaire fut classée, un non-lieu qui libéra l'air comme après une averse. Soulagées, elles rentrèrent, et sur la route sinueuse, Héloïse murmura « Nous avons gagné, Pauline. » Pas contre Ravière, mais pour nous. La jeune basque sourit, ses yeux brillants. Et ce n'est que le début. L'automne s'installa en Rioja comme un manteau de brume dorée, enveloppant les vignes d'une mélancolie douce qui rappelait les fins de chapitres de Proust, ces transitions où l'amour, éprouvé par les tempêtes, émerge plus pur, plus essentiel. Héloïse et Pauline, désormais inséparables, transformèrent la maison familiale en un havre hybride, des touches françaises, un rocking chair provençal dans le salon, des herbes de lavande séchées sous les poutres mêlées à l'âme basque, avec ses tapisseries aux motifs celtiques et ses feux de cheminée crépitants. À 27 ans, Pauline rayonnait d'une maturité nouvelle, ses boucles noires encadrant un visage apaisé, marqué par les rides fines du rire plutôt que du souci.
Javier, redevenu le frère protecteur mais respectueux, s'était installé dans une annexe de la propriété, gérant les vignes avec une énergie renouvelée. Son compagnon, Miquel, un homme solide aux mains calleuses de berger, apportait une stabilité tranquille. Les dîners familiaux devinrent des rituels, discussions animées sur la politique basque, des toasts à l'égalité, et des regards complices entre Héloïse et Pauline qui faisaient rougir Javier. « Vous deux, vous êtes contagieuses », plaisantait-il, levant son verre de Tempranillo. Héloïse, quant à elle, publia son roman l'année suivante. Vigne interdite devint un petit succès dans les cercles littéraires parisiens et madrilènes, une ode à l'amour lesbien en terre conservatrice, inspirée de leur histoire sans la trahir. Les critiques français louèrent son « élégance proustienne », tandis que les Espagnols y voyaient un écho à la transition démocratique post-Franco. Pauline, fière, organisa une lecture dans le village, sous les arcades de la place, face à une centaine de curieux. Héloïse lut des passages sur leur première nuit, sa voix tremblante d'émotion. À la fin, Pauline l'embrassa sur scène, provoquant des applaudissements nourris et quelques murmures dissipés par le vent. Leur vie s'écoula ainsi, rythmée par les saisons, vendanges joyeuses où Miquel et Javier rivalisaient de force, hiver cloîtré devant des films d'Almodóvar, été paresseux sur la terrasse, où Héloïse et Pauline se balançaient dans un hamac, lisant à voix haute des lettres d'amour de Vita Sackville-West. L'intimité physique, jadis urgente, devint une danse langoureuse, des matins où Pauline traçait des motifs sur le ventre d'Héloïse avec un raisin frais, des nuits où leurs soupirs se mêlaient au chant des grillons, un hymne à la persévérance. Pourtant, la humanité de leur histoire résidait dans ces imperfections. Des disputes surgissaient jalouses futiles quand Pauline flirtait innocemment avec une cliente au bar, des doutes quand Héloïse regrettait la France, ses amis perdus dans le brouillard de Bordeaux. Mais chaque crise renforçait leurs liens, comme les racines des vignes qui s'entremêlent pour survivre à la sécheresse. Un jour de novembre, 5 ans après leur première nuit tumultueuse, la mère mourut paisiblement dans son sommeil, un sourire aux lèvres. La maison pleura, mais la cérémonie, au bord du fleuve, fut une célébration, des discours émouvants, des chansons basques, et un toast final où Pauline leva les yeux vers Héloïse. Elle nous a bénis, tu sais. Dans son silence. Elles héritèrent de la propriété, Javier acceptant de bon cœur sa part, et transformèrent une aile en gîte pour couple LGBTQ+, un refuge pour d'autres amours naissants. Javier, devenu oncle gâteau pour les enfants de Miquel d'une union précédente, trouva en eux une rédemption. « J'étais un idiot », confia-t-il un soir à Héloïse, tandis qu'ils observaient les petits courir dans la cour. « Mais vous m'avez montré que la famille n'est pas du sang, mais du choix. » Le soir de Noël, sous un ciel étoilé comme un dôme de diamants, Héloïse et Pauline se marièrent civilement à Bilbao. La loi espagnole, enfin ouverte, scellant leur union. Devant une poignée d'amis, dont Javier ému aux larmes, elles échangèrent des anneaux simples, forgés dans l'argent des mines basques. « Je te choisis, encore et toujours », murmura Pauline, glissant l'anneau au doigt de sa femme. Héloïse, les yeux brillants, répondit « Et moi, je t'aime comme la Rioja aime le soleil, profondément, éternellement. » Le banquet qui suivit fut une explosion de joie, danse folle, pinceau volant, et un gâteau aux amandes décoré de rubans arc-en-ciel. Javier porta un toast, à Héloïse et Pauline, qui ont transformé notre maison en foyer. Et à nous, qui apprenons encore. Les rires fusèrent, chassant les ombres du passé. Des années plus tard, vieille et ridée, assise sur la terrasse, elle regarderait les vignes mûrir, main dans la main. « C'était worth it, n'est-ce pas ?» demanderait Héloïse en français. Pauline, avec son accent chantant, répondrait « Plus que tout, ma chérie. Plus que le vin lui-même. » Et ainsi, dans le crépuscule de leur vie, leur amour forgé dans la trahison, poli par le pardon deviendrait légende, une histoire lesbienne vraie, tissée de drame et de lumière, à la française dans l'âme, à l'espagnol dans le cœur. La Rioja, témoin muet, garderait leur secret, mais le vent, lui, les porterait pour toujours.